Tidak apa-apa kita rekam Pak ya. Tidak apa-apa kita rekam toh. Tidak apa-apa. Wih, ini airnya jernih ya. Dari batu bara itu, pengangkut batu bara itu. Jadi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi bersama saya di channel kesayangan Anda. Oke, kali ini kita akan meliput di daerah masih di daerah sekitar tambang seperti video sebelumnya. Tapi kali ini kita akan berada kita ada di sekitar kadang di laut. Oke, mari kita lihat. Mari kita lihat di laut mana. Ada aktivitas apa ini di laut, teman-teman? Ada perahu nelayan. Seperti ada aktivitas penambang pasir. Sepertinya agak silau. Ada gunung di sana. Ini pohon baru ya, apa namanya? Ternyata ini pohon baru, saudara-saudara, yang biasa bikin balik orang itu. Ini kita lihat aktivitas penambang pasir. Cuma ini lagi kapalnya wajib kita buka-buka kan? Udah pulang. Iya, apa Pan, saya bawa pulang. Pulang lagi. Karena airnya malam sampai di sini. Tidak apa-apa kita rekam Pak ya. Tidak apa-apa kita rekam toh. Tidak apa-apa. Oh. Iya. Turun yang kapang air nih jadi gas sampai sana tuh. Coba kita beranjak ke sana, teman-teman. Mungkin ada aktivitas lain di sana. Ada anak-anak main apa itu? Masih main mandi-mandi. Air mengalir. Ini airnya jernih ya. Dari mana ini? Dari sungai kah atau dari pembuangan apa ini ya? Agak silau. Kalau dilihat dari aktivitas warga di sini, kayaknya ada yang nelayan ya. Anginnya kencang sekali nih. Ini kayaknya apa, sedang surut. Sedang surut kayaknya airnya ini, jadi nampak dari kejauhan sana alat-alat tambangan berdiri kokoh ya. Maksud saya keren-kerennya itu ada banyak. Terus itu ada kapal, itu ada kapal tambang apa namanya itu. Ini mungkin tanah reklamasi.
ini, terus itu ada apa ya, kapal-kapal tanker sana, apa kapal, saya kurang tahu namanya ya, kapal apa itu, karena ada banyak kapal di sana. Ada berapa? 1 2 3 4 5 6 7 8. Itu 8 itu yang itu ya, batu bara, itu pengangkut batu bara itu. Jadi itu kapal itu batu bara untuk apa namanya, bahan bakar untuk memasak apa ya, nikel begitu. Saya kurang tahu juga artinya bahan bakarnya gitulah ya, singkatnya gitu. Saya juga kurang paham mengenai istilah-istilah tambang, jadi lautnya agak mungkin sudah pasang ini tadi, mungkin tadi pagi surut. Kalau dilihat dari agresivitas ombak, samar-samar dari kejauhan sana ada oh coba, ada pulau di sana, pulau dari jauh sana, pulau sana, itu pulaunya, itu pulau ya. Tuh, ada burung apa namanya itu ya, burung kau-kau, apakah ada nampak ya? Tidak, itu dia menantang angin ya, dia menantang dirinya, dia nggak menantang dirinya, menyusuri angin. Itu dia di antara laut ini. Ombaknya deras sekali ya. Itu sebenarnya bagus untuk refreshing ya, melihat laut yang tinggi. Kalau dilihat dari aktivitas warga di sini ya, banyak juga, ada juga yang nelayan, bukan banyak tapi ada. Oke, mungkin karena ada samar-samar dari kejauhan, mari kita zoom, ada orang berenang di sana tapi tidak terlalu kentara. Apakah kentara atau tidak ya, ternyata buram. Tidak, kalau kita zoom buram ya. Nanti kita belikan alat yang bagus supaya bisa mengzoom, karena alatnya ini masih terbatas, jadi ya cukup seadanya saja.
Oke, demikianlah video yang singkat ini, karena apa ya, masih belajar juga bikin konten, jadi tidak usah terlalu panjang. Oke, jika video ini memberikan manfaat buat Anda, silahkan di subscribe, dan jika ini tidak baik menurut Anda, silahkan di komen yang positif. Oke, demikianlah, terima kasih.